합니다. 미네랄이 부족합니다. 아군이 시력 갖고 있습니다. 어딥니까? 진짜 침착하게 대처하면 다 대처할 수 있어요. 아군이 공격받고 있습니다. 어딥니까? 침착! 침착하게 대처하면 다 대처할 수 있어요. 업그레이드 완료! 미네랄이 부족합니다. 아군이 공격받고 있습니다. 업그레이드 완료! 아군이 공격받고 있습니다. 아군이 공격받고 있습니다. 아군이 공격받고 있습니다. 미네랄이 모자랍니다. 프로토스 유닛들이 대체로 비싸거든요. 파일론이 더 필요합니다. 파일론이 더 필요합니다. It is a good day to die. Pylon이 더 필요합니다. 미네랄이 부족합니다.
그곳에는 소환할 수 없습니다. 미네랄이 부족합니다. 미네랄이 부족합니다. 레저스 탁. 제라시고이라. 원한골스. 아군이 공격받고 있습니다. 어딥니까? 침착! 침착하게 대처하면 다 대처하셨어요. 아군이 공격받고 있습니다. 연구 완료. 미네랄이 부족합니다. 아군이 공격받고 있습니다. 아이돈? 미네랄이 모자랍니다. 프로토스 유닛들이 대체로 비싸거든요. 파일론이 더 필요합니다. 미네랄이 부족합니다. 미네랄이 부족합니다. 아군이 공격받고 있습니다. 어딥니까? 침착! 침착하게 대처하면 다 대처할 수 있어요.
미네랄이 부족합니다. 미네랄이 모자랍니다. 프로토스 유닛들이 대체로 비싸거든요. 아, 보급품이 부족합니다. 파일런을 건설해야죠. 저그는 오버로드 정찰 나갔다가 죽거나 뭐 그런 경우가 있는데 프로토스는 아니에요. 저그에 비해 변수도 적은데 관리를 잘해야 됩니다. 미네랄이 모자랍니다. 프로토스 유닛들이 대체로 비싸거든요. 아군이 공격받고 있습니다. 미네랄이 부족합니다. 미네랄이 부족합니다. 아군이 공격받고 있습니다. 아군이 공격받고 있습니다. 미네랄이 부족합니다. 아군이 공격받고 있습니다. 아군이 공격받고 있습니다.
아군이 공격받고 있습니다. 어딥니까? 침착하게 대처하면 다 대처할 수 있어요. 아군이 공격받고 있습니다. 어딥니까? 침착하게 대처하면 다 대처할 수 있어요. It is a good day to die. Ready for battle. 아군이 공격받고 있습니다. 어딥니까? 침착하게 대처하면 다 대처할 수 있어요. 아자 업그레이드 뚫어놓고 지금 끝났어요. 자 이제 타이밍 본때입니다. 싸울 준비를 했습니다. 업그레이드가 곧 미래거든요. 이거 활용해서 지금 이득 봐야죠. 미네랄이 모자랍니다. 프로토스 유닛들이 재료를 싸거든요. 싸울 준비를 했습니다. 업그레이드가 곧 필요하거든요. 이거 활용해서 지금 이득 봐야죠. 아군이 공격받고 있습니다. 아군 조리다. 미네랄이 부족합니다. 업그레이드 완료. 아군이 공격받고 있습니다. 어딥니까? 침착하게 대처하면 다 대처할 수 있어요. 아, 보급품이 부족합니다. 파일럿을 건설해야죠. 저그는 오버로드 정찰 나갔다가 죽거나 뭐 그런 경우가 있는데 프로토스는 아니에요. 저그에 비해 변수도 적은데 관리를 잘해야 됩니다. 미네랄이 부족합니다.
메랄이 부족합니다. 미네랄이 모자랍니다. 프로토스 유닛들이 대체로 비싸거든요. 지금 막 연구가 끝났습니다. 오래 기다렸습니다. 이제 제대로 활용해야죠. 대처함을 다 대처했어요. 아군이 공격받고 있습니다. 마나가 부족합니다. 마나가 부족합니다. 특히라도 치고 싶네요. 전 마법들은 전부 그 디파일러의 컨슈임 같은 게 있었으면 좋겠어요. 중요한 순간에 이거 스킬 못 쓰면 진짜 아쉽죠. 미네랄이 부족합니다. 아군이 공격받고 있습니다. Nito, no me molestes, Nito. Está viendo que estoy haciendo stream y me llama el pendejo.
아군이 공격받고 있습니다. 전부 그 디파일러의 컨슈움 같은 게 있었으면 좋겠어요. 중요한 순간에 그 스킬 못 쓰면 진짜 아쉽죠. 아군이 공격받고 있습니다. 어딥니까? 침착하게 대처하면 다 대처할 수 있어요. 아군이 공격받고 있습니다. 마나가 부족합니다. 치트키라도 치고 싶네요. 전 그런 부분은 전부 그 디파일러의 컨슘 같은 게 있었으면 좋겠어요. 중요한 순간에 그 스킬 못 쓰면 진짜 아쉽죠. 아군이 공격받고 있습니다. 어딥니까? 침착하게 대처하면 다 대처할 수 있어요. 그곳에는 소환할 수 없습니다. 미네랄이 부족합니다. 미네랄이 모자랍니다. 프로토스 유닛들이 대체로 비싸거든요. 그곳에는 소환할 수 없습니다.
아군이 공격받고 있습니다. 아까 업그레이드 눌러놓고 지금 끝났어요. 자, 이제 타이밍 손댑니다. 싸울 준비됐습니다. 업그레이드가 곧 미래거든요. 이거 활용해서 지금 이득 봐야죠. 연구 완료. 그곳에는 소환할 수 없습니다. 가스가 부족해요. 이럴 때일수록 자원 관리 잘해야죠. 건물 있고 미네리스 뭐합니까? 가스가 없는데 가스가. 아군이 공격받고 있습니다. 연구 완료. 아군이 공격받고 있습니다. 어딥니까? 침착! 침착하게
대처를 다 해줬을까요? 베스빈 가스가 더 필요합니다. 베스빈 가스가 더 필요합니다. No soy Liga D ni cagando, me dice. Su madre. Solo que tengo algo de energía. Bueno, mi estimado Zenoski, la Academia de Titanes del Ring, muchas gracias por participar. Listo, mi gente. Vamos a chequear lo que hizo nuestro amigo. Esta es la primera partida. No sé si es BO3 o BO5. ¿BO3 o BO5? Ya me responderá Félix. A ver. Bueno, me tocó con Fénix de la academia. Y se dan cuenta que no es necesario exagerar con el APM. Quería hacerme Rush de Serling. Su APM es de 100 112. Quería hacerme un rush en la primera partida. Ok. Ya, listo. Ya le envié el mensaje a nuestro amigo Fénix. Gracias por participar. En ese momento estoy usando lentes, mi gente. Estoy usando lentes. Sí. ¿Qué tal, mi estimado Juan Eduardo? ¿Qué tal? Un saludo. Un saludo para Elis García, mi ídolo Oliver, el mejor protos latino. No, el mejor protos latino está entre Whipul. Por ahí está Cruzago. Vamos para Chincha. Hay varios candidatos. Yo soy estándar, mi gente. O sea, soy básico, la verdad. Pero me divierto jugando StarCraft. Me divierto bastante. Muy bien, buscando Lair. Oye, Tree Hatch no está mal. Sí juega el amigo, sí juega. Solo que, no sé, algo le falta. Ahí está, el APM empezó a subir. Su verdadero APM es de 170. Sí, la cosa es no perder los corsarios. Pasé a la segunda semana. Sí. Al final creo que voy a jugar contra Tirán. Por ahí me están comentando que Tirán va a ser mi oponente. Listo. Voy a atrasar bastante. 23 a 11. Presión de silo. Mi APM es de 123. Sí. Estilo Garinto. Estilo Garinto. Soy un protos de la vieja escuela. Manejo una PM de 120, 140. A Cabrita le jugué esa noche. Le gané. Estaba con energías. Ahora. Después me ganó. La gente pensó, no, no es él. ¿Quién es ese pata, no? ¿Por qué Oliver está jugando así? Guacho, ese era yo. Ya ven mi forma de colocar las estructuras. Ahí están los gateway de esta forma. Sí. Ahora un momento. Promito, Andrea, dime. Dime, Promito, te escucho.
Ya. Si él no se presenta en las tres citaciones, ya pasa orden de captura. Entonces ya se lo busca por requisitoria. Sí. Así funciona. Ya. No, ya lo detiene. O sea, claro, tendrían que ir con un policía a constatar el domicilio. Y ver si el tipo regresa. Pero de todas formas, ¿él vive ahí o tiene otra casa? ¿De dónde es el chico? Ah, vale, vale. Pero él radica aquí, o sea, es natural de Arequipa. Ya pues, de todas formas, tienen que hacer una constatación de domicilio. Ya enviarán un policía más, sí. Pero de todas formas, ya está la denuncia hecha. Sí, esa es ley. Anótalo de todas formas, ley 30.035, violencia contra la mujer. 035, violencia contra la mujer. 30.035, sí. Ya prometo, ya nos vemos mañana. Nos vemos mañana, con cuidado. A la casa de ella. Ah, reconocimiento médico. Sí, reconocimiento médico tiene que pasar. Claro, para ver si dónde están los golpes, dónde ha sido la contusión. Rostro, brazos, todo eso. Ya, ya prometo, estamos en contacto. Cualquier cosa me pasa la voz. Chévere. Hasta mañana, hasta mañana. Un saludo. Ya, listo. A ver, problemas. Problemas que se presentan. A ver, vamos a ver la siguiente partida. ¿Qué dice? Yo solo uso una sola cuenta. Estoy muriendo de hambre. Me saqué la muela de... Ah, ¿la muela de juicio? Wow, Ray Allen, sí, duele bastante. Miguel va a la segunda partida, caga de risa. Sanken al lado de los minerales. ¿Qué más dicen por aquí? En el replay se ve fácil ese ser. Pero cuando... En el juego es diferente. Claro, no es así, es diferente. El ganador elige el mapa, no el que pierde. Envíale las reps a Lorraine para... La segunda semana, felicitaciones. Felicidades, felicidades. Nilton Dávila, ¿qué hay? A ver un momento. Sí, aquí le jugué a presión de silos. Junté 5, sí, ¿no? Con 5 fui a presionarle. Ya. Sanken, producción de Sanken, producción de los drones. Ahí está. No me deja pasar, no me deja pasar. Me bajo los drones. Perfecto, logran infiltrarse 3 hilos. Aquí saqué una gran ventaja porque le bajé el Spinning Pool. Sí, le bajé bastante el Spinning Pool. Los puntaliscos también. El fácil es, ha podido presionar más y más. Si se iba a la principal, creo que me sacó una gran ventaja también. Debajo el Spinning Pool, evolución a Lair. Listo. Vamos a ver. Perfecto. Presión. Lo que me indica nuestro amigo Fénix que es de Liga C. Es lo que me dijo él. Soy Liga C, Oliver. Ah, ya chévere, le dije. Yo también soy. Soy Liga D, le dije. Sí. Muy bien, hemos empezado un nuevo mes, mi gente. Un nuevo mes.
gente. Acaban de caer algunos Zerning. Oye, estaba muy difícil, la situación estaba complicada, ¿no? Vamos a ladrar un poquito. Quiero saber cuánto mineral tuvo, porque acá a rato se recuperaba el tipo. Me ha sorprendido. Es de Chile, señores. Fénix 7 es chileno. Ya, mutaliscos. El gas está 150, 90. Bueno, ahí está sacando los mutaliscos. Tres Sunken, un Hatch. Y ese gualeo, ¿no? Ese gualeo muy bravo. Se busca Lurker. Mire, está usando los Scores. Los Scores, ¿sí? Para que impacte mi Shadow en el caso de que haga la descarga. Aquí empiezo a moverme. Ah, sorry, ¿ves? No me fijo en eso. Con el ataque con los mutaliscos. Claro. No se logró ver cuando estaba con los mutaliscos. Vamos adelante un poquito. Ahí está. Empieza el hostigamiento. No avanzó más, ¿no? Chac, se iba de frente a mi principal, quizá me mataba. Que eran pocos mutaliscos, eran cuatro nomás. Y ahora se vienen las hidras, ¿verdad? Bien. Mi APM oscila 125, 130. Los High Templar ayudaron bastante. Esos High Templar ayudaron bastante, mi gente. Tenían que salir los dragones sí o sí. Sí o sí teníamos que sacar dragones. Perfecto. Ya. Veamos. La descarga de los High Templar. Dañando producción por todo lado. Sí, le bajó bastante la producción. Bastante. ¿No? Para él. Full hostigamiento, muchachos. Full hostigamiento. Uy, dije, ya fue. Aquí está mi High Templar. Ese coche. Ahí está mi High Templar. Le metí la tormenta. Sí. Sin haber tenido visión, le metí tormenta. ¿Qué aumento lanza? A ver. ¡Ajá! ¡Ajá! ¡Guachín! Ah, era toda su gente. Era el GG, bueno, ya tenía people. Claro, los High Templar hicieron el trabajo. Bien. Muy bien.
no está mal. Listo, mi gente. Ya estamos. Ok. Listo, chicos. Iniciamos un nuevo mes. Voy a poner aquí. Capítulo 2. Capítulo 2. Listo. Listo, mi gente. Sí, hay restauración. Partiendo, formateo todo. Los nuevos mods. Han baneado gente, mis moderadores actuales. Listo. A ver. Players activos ahora. Muchas gracias por los poderosos likes. ¿Habrán players OP a esta hora? José CC me manda la foto de Vizcarra, del presidente Vizcarra. ¿Por qué mandas la foto? ¿Qué dice? No fue buen día para Vizcarra en el Congreso. Aprueban. A ver, un momento. ¿Qué pasa, José CC? ¿Qué pasa, amiguito? ¿Qué sucede? ¿Estás obsesionado con la política? ¿Quieres llegar al sillón presidencial? Compartir. Momento. Querosene. ¿Qué fue? ¡Muy bien! Listo, la clave es 50, mi gente. 50-50. 50 cents. ¿Por qué no puedo escribir? Ya las grandes ligas vas. Un saludo para Stephanie El Carmen, para Josué RM. Ese José Vizcarra, todo el mundo lo critica, y los 30 años perdidos con este presidente corrupto que hemos tenido. Ok, parece que no hay players disponibles. No volverás. No volverás.
Ya. ¿Qué fue? ¿Nada? No hay gente. Vamos a ver. Quiero castear. Ven. Muy bien. Ven. Nadie. No hay nadie, ¿no? Para entrar nomás, para jugar, de frente. Nadie. Listo, vamos para allá. Ya, perfecto, le dieron garantías personales. No está mal. Mineral이 부족합니다. Mineral이 부족합니다. Mineral이 모자랍니다. Protoss 유닛들이 대체로 비싸거든요. Sí, me están llamando, ya. Muchachos, regreso. Un comercial y regreso al toque nomás. Sí, problemas. Me llamó una amistad. Me está diciendo sobre una denuncia. Sí. Una denuncia. Una de sus amistades ha sido golpeada. Porque hay hombres cobardes que meten la mano a las mujeres. Esa gente tiene que pagar los platos rotos, guachín. Sí. Hombre que mete la mano, bueno, varón que mete la mano a una mujer es un homosexual, ¿no? Para mí, no sé, para mí es homosexual. Claro, la mujer más delicada. Claro, es ser maricón.
santo. Ya. Listo, chicos. Ha sido un placer. Regreso más tarde. Voy a ver esa nota. Sí, sí, tengo que estar ahí al tanto. Un comercial y regreso. Es un apoyo. Sí, pues. Ahorita la ley está brava para los hombres que meten la mano a las mujeres. En este caso sería la ley número 30.364. La ley número 30.364, o sea, 30.364, es la norma promovida por el Estado peruano, o sea que dice erradicar, sancionar toda forma de violencia contra las mujeres. Ajá. Exacto. Listo, muchachos. Sí. Pero le vas a decir a Carlitos, Carlitos solo se dedica a defender a pederastas y asesinos, sicarios. Es el abogado del diablo, Carlitos. Bueno. Igual, puedes denunciar, Josué RM. Si una mujer te golpea, tú puedes denunciarla. Pero necesitas pruebas. Pruebas, pues. Claro, sí, tú puedes denunciarla. Porque hay casos donde... A ver, mi estimado Pascual. Hay casos donde el hombre también es agredido por la mujer. Porque hay hombres bajitos de unos 50, unos 60. Y hay mujeres gordas también que miden 1.80, 1.70. Puta, y son unas gordas peguasas, ¿no? No sé si he visto esas gordas, ¿no? Voluptuosas, gordas, negras, agarradas. Puta, con un flaquito, no la haces. Sí, pues. Hay casos así. Puta, la mujer salvaje. Bueno, he tenido una intervención de una mujer salvaje. Salvaje esa señora. Le ha roto, no sé, en el grupo de WhatsApp mandé el video, ¿no? Que el casco le reventó. Sí, le reventó el casco a un chico. El chico estaba así protegiéndose y la loca y pa, pa, y el casco, ¡prum!, se rompió el casco, guachín. Sí. Sí, pues. Las cosas así como son. Listo, chicos. Bueno, hay un tipo enfermo. Ese enfermito que deja full dislike. ¿Quién será, pues, no? No da la cara. Y eso que hace 3 días que no vengo a hacer stream. Ojo, son 3 días que no hago stream. Pero ese enfermito es un mongolito, creo. Quizás lo han violado de chibolo, no sé. Usa multicuentas. Este retrasado mental usa multicuentas y él cree, pues, que me va a hacer daño, ¿no? No sé, según él le parece... creo que él siente placer, ¿no? Mira, eso han pasado... yo me sorprendo porque son 3 días que no hago stream. O sea, el enfermo me ha estado esperando. Mañana entra, mañana entra, mañana entra. ¡Claro! Me ha estado esperando. 3 días, weón. Puta, es ser demente. O sea, una persona que está obsesionada con el canal de alguien, ¿no? Sí, va a haber casos así. Aló, promo, dime. Sí. Te escucho.
Este, la familia tal, sí. ¿Qué dirección es, no? Es la dirección tal, te puedo decir, la B15, la... Vale, vale. En la foto del DNI. Sí, claro. Está. ¿Y esa dirección está actualizada? Sí, es la dirección de su casa. Ya pues, ya con esa dirección. Es válido. Sí. De promo. Gracias. Un saludo. No, no, está bien, está bien. Qué buena amiga eres, está bien que la ayudes. No va a ser que le pase algo a la chica, sí. Ya prometo. Chévere. Un saludo. Magdalena. A ver, ¿qué dice? Habla GoGB, Gomu Magdalena. Magdalena. Bueno, regresando al tema del retrasado y enfermo depravado sexual que le gusta el homosexualismo. A ver, me dicen por ahí que tengo 18 dislikes. Voy a verificar eso ahora porque la verdad estoy en el dashboard y no veo los likes ni los dislikes. A ver, vamos a dar un chequeo. Un chequeo, a ver. Sí. Muchachos, eviten meterle la mano a las mujeres. Las leyes están bien drásticas ahora. Sí. Las leyes están bien drásticas. A ver, me dicen que tengo full dislikes. Bueno, recién le voy a echar un vistazo. Sí, efectivamente, tengo 17 dislikes de esa persona. Es un enfermo retrasado mental. La verdad, está mal de la cabeza. No sé, yo no soy psicólogo, pero me gustaría pagar su tratamiento. Si yo tuviera dinero, mi gente, yo le pagaría el tratamiento a este chico, pero lamentablemente no se va a poder hacer nada, no se puede hacer. Ajá. Sí. Está mal de la cabeza. Siento pena, en serio, yo siento lástima, porque se ha esperado 3 días, o sea, me ha estado esperando desde el último stream que hice del cumpleaños de Tefa, desde el día de su cumpleaños, ¿no? Sí, ahí está. Si entramos al YouTube. A ver. Sí, pues. Han pasado ya 3 días. Esto ha sido el último stream que hice. No, a mí me sorprende, o sea, estas personas, ¿no? Bueno, este tipo de personas, no todos somos así. A ver, claro, 2 días y medio, ¿no? Ya. Han pasado, claro. Ya más de 2 días. Aquí están las pruebas. Bueno, podría decir que son 2 días y medio, ¿no? Porque, claro, lo hice en la noche. El stream fue de la noche. Mirá, pasó ya casi ya 3 días y el tipo estaba esperándome, o sea, ya 2 días para ver si entraba o no entraba, o sea, está mal este muchacho. ¿Quién será ese enfermito? Me gustaría ayudarlo. Unos dicen que es Nilton Dávila, otros dicen que es el J. Legacy. No sé la verdad, desconozco. Ahí me vale, me va y me viene. La cosa es divertirse. Cuando vuelve el guachín, a ver comentarios. Sí, ya hablé con la persona. Pensé que iba a ir a la cómica para solucionar el problema. Ese es Antonio, pues. ¿Qué Antonio? ¿José SC? ¿José SC haciendo eso? ¿Por qué José SC haría eso? Yo no tengo nada con él, o sea, al contrario, todavía yo le dono a ese huevón, a José CC le dono cuando tengo dinero. Dejen de meterle la mano a las tetas a ti.
¿Por qué se cae? A ver, si sí, estoy chequeando los comentarios. No, está enfermo. Ese chico da pena, en serio. Pobrecito. Pienso que ha tenido traumas psicológicos de chivolo. Traumas psicológicos. Oye, tira, no dejes que te metan la mano. Tú eres el único que dices que soy yo. ¿Quién será? El Papu tiene obsesión por el guachín. El Papu no existe. No existe ese huevo. Estado puesto esos dislikes. Sale un GB. OGB. Ya, listo. ¿Algo más por ahí? ¿Algo más, mi gente? ¿Eso sería todo? Listo. Me piden GoGB. Ya. En este stream, si pasamos los 30 likes, nos vamos para el Goombao. Aunque va a ser difícil porque no hay gente para el Goombao. ¿Algo más? Fuese o no fuese, me vale verga, mi estimado Nilton Dávila. Por eso te digo, fuese o no fuese, me vale verga si es o no. Un Rakion. El Rakion ya no existe, mi estimado. Aparecieron 21 likes. A ver. ¿Cómo es esto? ¿Cómo es ese sistema? A ver, ¿cómo es? 22 likes, 18 dislikes. Oye, hablando de bajar de peso, Bobby Malcolm. Estoy bajando de peso, Bob. Estoy haciendo barras. Me he hecho ya 5 barras. Estoy usando el App Coaster nuevamente. Pero es que está funcionando. La panza ya se me está bajando. El pantalón está un poquito anchito. Sí. Ya, chicos. Ya. Ruletón. ¿Tenemos Dota 1 o Goombao? ¿Dota 1 o Goombao? Ya listo, tenemos 31 likes. Ya, perfecto. Lo hecho, hecho está. Vamos para allá. Vamos para el GB. Listo. Muy bien. Vamos para el GB. Vamos para allá.